Nyob zoo yom, hnub no yuav coj nej tuaj saib lub kiab tuam cuaj yom. Lub kiab tuam cuaj hnub no kav kiab coob heev na. Coob heev na, ntawm no yog ntawm tsev tsheb mas Hmoob coob heev na. Nyob rau ntawm no kuv coj nej mus saib cov ntxa no, cov lawv muag khoom cov ntxa ntej ntawm no na. Mus cov ntxa no mus na, yuav coj nej mus saib lawv muag khoom ntawm no. Tab sis tuaj txog nram kiab na, tuaj txog hauv lub kiab, lawv muag txhua yam coob heev lauj. Muag tej txhua ub txhua yam no. Coob heev li, yeej tsis tau kev mus li. Muag tej txiv mab txiv ntoo rau ntawm no na. Lawv puab tau no los lawv muag txhua yam coob heev li. Yuav coj nej mus saib ua ntej rau nram no tso ne. Coob heev li os, yeej tsis tau kev mus li ne. Coob coob li, tej no lawv tseem ua npaim yooj noj tej no na. Tej no lawv ib hnub kav kiab tias lawv yeej ua coob coob li no yom, lawv ua tej niag ncuav thaj tej ko rau sawv daws noj na, rau cov Hmoob kav kiab tuaj noj, peb Hmoob tso siab ces ntev ntev mam li tuaj kav kiab ib zaug thiab ces tuaj txog ces lawv yeej noj pawg pes lug thiab na. Hnub no yog hnub kiab ntawm tuam cua no muaj ntau haiv neeg tuaj kav kiab kawg. Txhua yam Hmoob uas nyob ze rau ntawm no puav leej tuaj ntawm no na. Nej cov teb chaws vam meej ces puas muaj li cov peb teb chaws no thiab yom? Peb teb chaws no ces ib hnub kiab ces tus muaj nyiaj los tuaj yuav, tus tsis muaj nyiaj los yeej tuaj saib na. Tuaj saib tuaj ncig thiab yom. Mus txog ntawm no mus saib lawv cov ntawm tej no lawv muag qaib muag npua, muag tshuaj ub tshuaj no tej. Lawv coj lawv tej me tub me nyuam tej ko huv tib si tuaj kav kiab thiab, ib hnub lom zem heev. Ntawm no yuav coj nej mus saib qhov chaw lawv muag qaib muag npua, muag me nyuam dab tsi, nyuam aub tej ko huv tib si na, lawv muag coob coob rau ntawm no yom. Ntawm no muaj ncuav, muaj Hmoob Dawb, Hmoob Lees, Hmoob Sua, Hmoob ub Hmoob no ntau na. Muag qaib. Muag ntau kawg na. Yog leej twg xav yuav yug yuav ua, yuav siv zoo ub no ces kuj tuaj ntawm no ces yog hnub kiab ces lawv muag coob coob li na. Coob heev hnub kiab no. Cov niag uas yam Hmoob no, yam Hmoob hnav cov tshis tsho no nyob rau nej lwm lub teb chaws puas muaj na? Peb teb chaws Nyab Laj no peb muaj cov no xwb, tshuav cov nyob rau nej teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas tej ko puas muaj yom? Yam Hmoob los hnav cov khaub ncaws ntawm no muaj tsawg tsawg li xwb, yam zaum txog pem no na. Cov no peb hu tias Hmoob Tshua no na, nyob rau peb teb chaws Nyab Laj peb hu Hmoob Tshua no yom. Nej rau tim tej uas teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, Nplog tej ko puas muaj ntawm no. Yam Hmoob no nyob peb teb chaws Nyab Laj no muaj tsawg tsawg li xwb na. Lawv tuaj muag zaub muag txiv muag ub muag no rau ntawm no yom. Tuaj coob coob no lub nyias muaj tes nyias coj nyias tuaj muag li na. Muag tej niag noob zaub noob taum uas kua txob txhua txhua yam li yom. Muaj dab tsi tes lawv kuj coj tuaj muag tib si rau ntawm no na. Yuav rov qab coj nej mus saib cov tom ntej no lawv peb Hmoob nyob toj siab tes yeej muaj ntau ntau yam tau tsav coj tuaj muag li yom. Coob heev na, coob heev yeej tsis tau kev mus li os. Txoj kev ntawm no tom no tes coob heev yeej tsis tau kev mus li na. Tseem pheej mam mam mus tos mus tos li no mus thiab xwb os. Muag niag tej niag zaub tej niag ub tej niag no ntau ntau li, Hmoob coob coob tom no tuaj li. Seb nej leej twg yuav xav tuaj kav kiab no los ho tuaj rau ntawm niag peb lub kiab tuam cua na. Muag tej niag zaub tej ub tej no ntau kawg, yuav coj nej mus saib rau puag tom ntej no thiab yom. Muag txhua yam txhua tsav ntau heev na. Ntxam tej no Hmoob coob coob li lub, yeej tsis tau kev mus hlo na. Tej tus peb cov Hmoob no tuaj muag zaub, muag ub muag no tej yom. Txog tom no los puav leej yog peb cov Hmoob li ntau muag xwb na. Txog puag nram tej no lawv coj kab tsib cov ub cov no coj tuaj muag. Muag tej zaub ub zaub no ntau heev lawm. Lub kiab tuam cuaj mas muaj ntau heev na, lub no lub kiab tuam cuaj. Muag ub muag no ntau heev lawm. Cov tom no mus ces yog lawv muag nqaij na. Lawv muag nqaij cov tom no muag coob heev os. Nqaij npua kim kim thiab ces zaum no lawv twb tsis tshua muag coob li yav tag los lawm, yav tag los tsis tshua tau kim ces lawv kuj muag coob heev yom. Lawv muag tej txhua yam tej niag Nyab Laj, ncuav qaub, Hmoob Dawb, Hmoob Lees, Hmoob Xua, Hmoob Dub, niag Suav, ntau yam na. Cov nyob ze tsawv no ces puav leej tuaj tag tib si no yom. Peb lub kiab tuam cuaj tas li ib thaj tsam uas kuv rau nej saib no. Muag tej ub tej no coob coob li, cov puav leej yog peb Hmoob muag nkaus xwb. Thiab ntawm no chaw muag nqaij na, kuj muag ntau heev lawm thiab. Lub caij Hmoob khwv khwv tag ces lub caij nyob khoob no xwb ces lawv yeej os tuaj saib niag, tuaj saib peb Hmoob kav kiab thiab peb Hmoob los kuj tuaj ncig coob heev na. Zaum no ib tag kis sawv ntxov muaj yim teev nyov ko na ces Hmoob tseem tab tom coob ntag. Peb Hmoob tuaj saib tuaj yuav paj txhuam. Ntawm no puav leej yog peb Hmoob nkaus xwb na, peb Hmoob tuaj yuav paj txhuam. Lawv tseem txiav hlo ntxhov ncov ntoo tuaj na, ib yav yav ntoo tuaj li. Coob heev thiab lauj. Ua zaub, muaj ntsis mob mob caj dab thiab hais tsis tshua tau lus lawm na. Muag zaub muag niam txiv txhua ub txhua yam no ntau heev li. Yog tias leej twg tsis tau tau tuaj kam lub kiab tuam cuaj no no ho tuaj saib thiab na, lub caij no niam ua teb tej tag ko ces Hmoob yeej tuaj coob coob li os. Cov hluas tsis tau muaj poj niam, tsis tau muaj hluas nraug, tsis tau muaj txiv ko na yom, tsis tau muaj txiv, tsis tau muaj poj niam ko ces tuaj sib nrhiav hauv tej kiab no los yeej muaj coob heev na. Tej tus no tseem zoo li yog hluas nkauj na, cas ho tsis tig tuaj saib saib puas zoo nkauj ne. Tig kiag tuaj lawm, tig kiag tuaj thiab na. Kuj zoo nkauj heev thiab. Ces yuav coj nej mus saib ib qho me ntsis rau pem no thiab ces kuv kuj yuav maj thiab ces thaum tej thaum mam li rov qab sib ntsib dua ces kuv coj nej ntawm no saib ntawm no mus rau pem toj ko thiab ces mam li sib ntsib dua lauj. Nce hlo ib qho siab tsawv lawm, tso rau nej saib peb Hmoob lauj. Nce saum no thiaj li pom dav zog na, thaum nyob hauv ko ces yus qis qis thiab ces Hmoob coob coob ces pom tsis zoo. Coob heev li lub peb tus cuaj no na. Tsub kiag los ze ze li no na, tsub kiag los ze ze li no, nej saib cov tis nas no lawv kuj coj tuaj muag kuj laib nyiaj huv tib si thiab na. Lawv ib hnub kiab no ces lawv muag ntau ntau yam ntau tsav li os, yus kuj paub tsis tag thiab na. Tej niag tshuaj, tej niag ub tej niag no los lawv muag xij muag txhua li os. Tso peb tej no muag coob heev li thiab. Muag tej niag tshuaj, tej niag zaub noj txiv noj, yam ub yam no muaj xij muaj txhua li. Hauv tej kiab lawv kuj muag ntses loj heev na, muag ntses ub ntses no. Coob heev li lauj, tsis tau kev mus li os. Tam sim no los tshwm rau ntawm kev ces coj nej los saib peb lub kiab tuam cua zoo li no xwb, mam li rov qab sib ntsib dua nawb cov phooj ywg yom.